Po rozładunku lodówki są segregowane według typu i rodzaju, a także zastosowanego czynnika chłodniczego. Wówczas poddawane są zróżnicowanym procesom odzysku gazów procesowych. Pierwszy etap polega na odessaniu w bezpieczny sposób resztek gazu z obwodów chłodzących. Analizator pozwala zweryfikować, jaki czynnik do spieniania pianki PUR zastosowano w danej lodówce. Gazy zostaną następnie unieszkodliwione. Dalej wycinany jest kompresor. A sprzęt za pomocą przenośników transportowany jest do młyna. Tutaj przy użyciu około 100 specjalistycznych noży lodówka jest rozdrabniana. Odbywa się to w atmosferze azotowej, a stężenie gazów procesowych jest na bieżąco kontrolowane. Po zmieleniu surowce wysypywane są na taśmę transportującą i zaczyna się proces segregacji. Odzyskiwana jest pianka izolacyjna, a za pomocą separatorów magnetycznych odbierane są metale. Trzeci rodzaj surowców to tworzywa sztuczne. Na kolejnej linii metale segregowane są według rodzajów. Do osobnych koszów trafiają aluminium, miedź, cynk oraz znal, który jest stopem aluminium. Tak samo segregowane są poszczególne rodzaje tworzyw sztucznych, m.in. polistyren, ABS oraz polipropylen. Po rozdrobnieniu do postaci drobnych płatków tworzywo przekazywane jest na linię do ekstruzji, gdzie powstaje regranulat. Zostanie wykorzystany do produkcji kolejnych wyrobów z tworzywa sztucznego. Tak samo metale trafią do hut, gdzie będą ponownie przetopione. Piankę izolacyjną zaś wykorzysta się do produkcji recyklingowanych płyt izolacyjnych oraz na cele produkcji paliw alternatywnych spalanych w specjalnych piecach.